next selection. And uh, actually, in a certain way, we not only sing the song, which is from an old, uh, actually, it's not an old, it's an old song, but it speaks of the, the famous uh, guardian of uh, Pu'uloa. And uh, it was a shark. And she had a brother. And uh, both of them were the famous sharks that guarded the area of Eva. We know many of it that now is Kalaeloa and Pu'uloa. And then of course all the other ahupua'a, you know, Waimalu, Waiawa, you know, Kalaua, and also Halawa, stretching across Waipahu, all to Waipahu, you know, Waipio, Waikele. So, um, what was the name? You folks know the name of that guard, guardian? That Ahupua, Ahupahau, one right on. Okay, you get the list after. But that's that's the real name, you know. Everybody call it Upua whatever. But it's really Ahupahau. That's the real name of that song. And the song was uh, written uh, for King Kalakaua when he came to the church called Nahiku, yeah? And Nalani Hiku, the church over there in Polea, the area called Polea, uh, on the Eva Plain. And so it honors, yeah, it honors Ka'upahau and the shining shells out there, which are the people of Eva, and, uh, and also Pu'uloa. And that's paired also with another song that honors all the various chiefs of our Hawaiian Islands, from Hawaii, Kiawe, uh, Keawe, from uh, Maui, yeah, the famous chief, or Kama for one. And uh, in this case, we honor Kama, uh, Kama and also, um, of course, the many uh, Nahonua o Pi'ilani is the other area. And then we honor um, Kakuhihewa of Oahu nei, and then, of course, the famous chief of Kauai, Mano Kalanipo. And that is, of course, speaking to the Lahui, in the words of King Kamehameha, where he said, Aole pau iada, says, uh, e na e wale no o kou a, you know, e ku'upono aole pau, you know, even though I'm, I'm pau my work, you folks gotta continue. So we thank the daughters. We're going to dedicate this to the daughters of Hawaii because they continue in the work of our Hawaiian people, maintaining all the famous places of our ali'i. And then you folks are helping to them by attending this fundraiser. So do that with that spirit in mind, you know, preservation, you know, and holding on to those things of which our ali'i gave to us in inheritance. And so this is a two-song medley, which is Pupua Oewa or Ka'upahau, and also uh, Kana'i Aupuni. Nani ka ʻauna hemolele i ka mālie, Kuahiwi kaulana o ʻEwa. E kī ana i ka makani o ka ʻāina, E aumoe, e ʻaoe ke aloha, I ka nuʻa e naue mai I ka mea hou Aia ʻāina ua kaulana Kupuna mai Alaula Pualoa Ke ala hele na Kaʻahupāhau Alaula Pualoa Ke ala hele na Kaʻahupāhau E Hawaiʻi nui kua uli, ʻo Maui nui a Kama, ʻo lāua ka Kuʻihewa, Kauaʻi ʻo Manokalanipo. E hai wale nō ʻoukou i kūpono ʻaʻole pau i ke kūpono o Hawaiʻi. E mau ke ola ʻāina i. ka pono. E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. Mai ka ʻae Hawaiʻi nui kuahiwi, kaulana ʻoe. Hawaiʻi nui kuahiwi, ka makani o ka ʻāina. E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. E nane wale nō koʻu i kuʻu pono ʻaʻole pau. I kuʻu pono ʻo Hawaiʻi. E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. E mau ke ao o ka ʻāina i ka pono. Our next selection.